Dzisiejszy koncert był zwieńczeniem prac moich z klubami Nestora. 5 klubów było zaangażowanych: Sierakowice, Gowidlino, Paczewo, Stężyca i Węsiory. Spotykaliśmy się przez kilka miesięcy po to, żeby przygotować 8 kaszubskich kolęd i je dzisiaj wspólnie razem wykonaliśmy. Gratuluję wszystkim naszym klubowiczom Nestora, wszystkich 5 i opiekunom i oczywiście naszemu sławnemu Słuchajcie, naprawdę był wielki szał, zwłaszcza na koncercie. No tak, z sercem, tak głośno, że ja myślałem, że to mnie tam... No nie wiem, czy ona pomoże, to tam u góry pomagają, a nie ona. Ona tylko robi to, co jej ktoś przekazał wcześniej. Miała taka macola, a jeden przyszedł, i on był, ale mamy czas To Romanie, Małgosia, nie wiem, czy ty kojarzysz, jak ktoś nam 3 razy zapukał w okno z tej strony, gdzie masz ten pokój, nie? Romanie tego Wojtowski był i oni coś tam opowiadali i no nie wiem, wiesz, Znak ktoś dał, no. A tutaj było słychać, że pani po prostu wiedzą, o co chodzi. Raz, od spodu. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 4. Tylko ma się powiedzieć o poniedziałku, bo mamy klub seniora i dzisiaj mamy spotkanie z Darkiem, to są takie kółka teatralne i próbujemy rozmaite tańce, scenci. I na razie to taka praktyka, jeszcze nie jesteśmy wprawieni w to, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No, spódnice białe, niby tylko tak będzie wszystko. Może być, No. bo jeden taniec może być dłuższy, a drugi może być tylko przerywnikiem i następny wchodzi. Wtedy ten Żeby dawać na przykład żeby się przebrać. tak, dokładnie. Kurczę, a Piotr to wszystko kręci i potem będzie kryminał będzie. Słuchajcie, bo to jest taka dziwna rzecz. Czarny kolor, chociaż jest czarny, jak doda się go do kolorów, to on uwydatnia te kolory, tak? Zupełnie inaczej już wygląda. Ale najpierw będziemy przełożyć i tu dołożyć jeszcze jeden, nie? Tu też Dzień dobry wszystkim paniom. Witamy dzisiaj na zajęciach pana Kazimierza Żurnowskiego, mistrza kuchni. Słuchajcie, wymarzone, a może wyproszone przed was zajęcia dzisiaj kulinarne. Na tapetę bierzemy ryby i owoce morza. Ciepło jest gorąco na zewnątrz, u nas również. Pan Kaziu dzisiaj nas przeprowadzi przez różne smaki i potrawy, które można tutaj przygotowywać. Panie Kaziku, a pan to Więc doświadczenia? tak, jestem kucharzem. Bardzo proszę, przerzucasz to, będę smażył dalej następny. Tak, tak. Na pewno.
No i mój klub tak obiektywnie, subiektywnie mówiąc jest najlepszy, nie? Wiadomo, wszystkie panie są wspaniałe i jeden pan, nasz pan Alek. Ogólnie to się świetnie bawimy, ja uwielbiam jeździć na zajęcia Nestora. Pan nas tak tu męczy, wie pan. On chce z nas królików zrobić, jak one przepite jadą. Przyjdzie wiedzę, tam da dolina, To jest rozwesele, tam da. o pasła Kasia Kaczyce, tam da to. Na razie tylko to, dobra? Chłopak też pędził krowę i widział moje nogi i potem mnie wyciągnął. No to my te pióra składali, tak siedzieli wieczorem i śpiewali się, modlili. Rano na roraty, tata zaczęli wstawać o 5:00. I gdzie wy żeście chodzili Do Sylęczyna. Tata drzwi otworzył i my już wstawali, tam nie było trzeba mówić idź czy wstań czy nic, tak słuchały się dzieci naprawdę. Nie, bo nie było telewizora. A to druga, ile tam jest? Wyjdź, nie? Sumieniem, no wyjdź, a on mówi, no tam przecież strzelali jak ja wyjdę i jak mówi go tak szarpnęło za ramię, on wyszedł, a wszyscy byli zabici, on został, przyszedł do dzieci. No. To nie jest cud? Przecież on mówi, ja będę kamienie zgrabiał do końca życia. Bardzo często jak się wchodziło do pokoju czy do namiotu, a to było złe. A czemu ty płaczesz? No bo tu są duchy. Gdzie są duchy? No bo ona mówi, że tu są duchy. Czyli te wierzenia, to wszystko, to jest taka... człowieku to siedzi. Tak. Reagowali na różnych poziomach. Postęp cywilizacyjny, rozwinięcie sieci szkolnictwa, handlu, sieci bankowych i wtedy ludzie mówili, że za Wilusia to było najlepiej. Nie? Ale przyszedł rok 1914 i ten cały świat się zawalił. Z małego, głupiego zamachu w jakimś tam Sarajewie, gdzie tu chłopi na Kaszubach widzieli, w Parchowie, w Suleczynie, gdzie tam jest to Sarajewo? ZTE, co oni tam wymyślali? Tylko, że efekt domina, który został uruchomiony, doprowadził do tego, że po 6 latach świat tutaj został wywrócony do góry nogami. Pierwsze muzeum kaszubskie w jakim mieście powstało? No teraz pytanie za 5 punktów, będzie nagroda. W Sopocie. Mieć kasę, cash na odbudowę kraju, który był po I wojnie światowej, tak? Bo Polska centralna, zabór rosyjski był zdewastowany przez I wojnę światową. Byliśmy tu na zajęciach seniora, robiliśmy pierwszy dzień, robiliśmy podstawy tego, drugiego za 2 tygodnie, żeśmy to kwiatki przyklejali i ozdobili. Z panią Zaborowską żeśmy to robili i potem daliśmy to do wypalenia i do kolorowania. Jak się Ale pisze Ania. No nie ma więcej Ania. No ty żyją. No to jest magia zdjęć, magia wspomnień. Właśnie od tego najłatwiej zacząć. Po prostu już. Bardzo dobrze. Z siarą, z przytupem. Czyli co? Mamy, słuchaj, Jola, mamy drugi temat. Jak się nazywa ten... Dobra, piszemy. O tym nikt nie wie i to jest niesamowicie ciekawe. Czyli tak, o Dębie niekoniecznie, bo jest legenda, o zamku też niekoniecznie, bo jest legenda, o tym można przeczytać, ale może jakaś historia, nawet osobista, z dzieciństwa, związana z tym miejscem. Jest jezioro, są ośrodki, lata świetności tych ośrodków już minęły, ale wspomnienia pozostały. I teraz próbujmy to przywołać. Lat wyjeżdżał na te roboty gdzieś daleko i wtedy kupili sobie gospodarstwo w Starej Hucie i tam zamieszkali i tam ta moja ciocia tam się chowała, tam stędy wyszła tutaj na Gowidlickie Pustki, wyszła za mąż, mnie wzięła do siebie, bo ja byłam sierotą, oto było małżeństwo bezdzietne, starsze ludzie i u tych się chowałam i tam zostałam, zapisali mi gospodarkę i tam do tej pory jesteśmy. To jest mój dziadek,
O ja cię. To mój tata. Widzieliście? Tak. Ja nie A to jest moja mama z tatą. Siostra, tak? Tak. Któraś śluz była tam. Tam. Tak? Ja ten dyktafon biorę, tools, czyli narzędzia. Biorę dyktafon i go umieściłem na pierwszej stronie. Czyli ma Pani już dyktafon. Proszę zobaczyć. Nie jest to trudne. Płynie se pieniuszki w czapce, pieniuszki w czapce, pieniuszki. Hej, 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 Bo myślę, że my jako też młodsi stażem chcemy korzystać z doświadczeń i wiedzy osób, które już troszkę dłużej są na tym świecie. To się łączy z tym, co robi Kaszubski Uniwersytet Ludowy, bo łączymy i edukację i kulturę, a tu się tutaj dużo wydarza, bo z jednej strony mamy ten czas, który możemy wspólnie razem spędzić. 5 klubów dzisiaj jest na sali i chce się poznawać, chce się razem bawić, a z drugiej strony też powracamy do tradycyjnej muzyki i śpiewu, która charakterystyczna była dla naszego regionu, dla Kaszub i Pomorza. Co daje moja praca seniorom? Przede wszystkim to, że mogą wyjść z domu, to, że nie siedzą z pilotem w ręku przed telewizorem, to, że mogą porozmawiać ze sobą w grupie swoich rówieśników przede wszystkim i to, że tak jak mówiłem, traktują te spotkania jako lekarstwo. Projekt jest przepiękny. Cieszę się, że dotarł do naszej wsi i że współpracy z KUL-em i z gminą, że został on utworzony w Gowidlinie. Naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni i bardzo się cieszymy z tego projektu. I także naprawdę, gdyby się udało go przedłużyć, to wszyscy jesteśmy jak najbardziej za.